Yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan keuvni yawmuiq jawrshar dov lafkhoer bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq-eu lof-aer, Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryaq nymr nymr yur nae ghaq par yurgeuf kar-euq. Iqnan ghaq yurgeuf-eu Jarlif dawqkawq-euq uqdzan nga taq laer ngeur nar, Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu laqkhaq caer-eu jeq laer mae arlawq. Aqmeq. Lurkaf yawhuiq 10:20-anr jawr boftaq nga. Nawmaf naef Saqdaq-anr ghaqler-euq mirnae laqkhaq taq caer laer, mq khoertav nawmaf-euq tsawrmyanr jalar bof-anr taq gar laqkhaq caer-awq laer aertaq mae arlawq. Aqmeq. Iqnan mirtsaq khoertav tsawrhaqzaq deuq-aq, jeqgaf gaf-anr nae pyeufler-euq mirnae, pyur gaf za-euq mirnae laqkhaq caer-eu mae arlawq. Pov yawmuiq za-euq mirnae laqkhaq caer, mawqtawf saeqkaeq yawmuiq za-euq mirnae laqkhaq caer, nymr tsovdov-euq mirnae laqkhaq caer arlawq. Saqmer bawr-aer anq-euq mirnae, tserdar anq-euq mirnae, taerkaqdoq jawrjir-euq mirnae, bawr-aer ya-euq mirnae, Jarlif jawrgor-euq mirnae, terkaq dawq za-euq, aqlaf taqmeur za-euq mirnae laqkhaq caer mae arlawq. Tsawrhaqzaq deuq-aq mirtsaq khoertav Sanqpaq Yeqsur geufmawf-eu-aq heulof-aer gar geufmawf-eu maqngeur nga nyir deuq-aq. Aqdui-euq tsawrmyanr mq khoertav jalar anr ler-euq mirnae laqkhaq caer caer daef-eu gar geufmawf nga arlawq. Ngaq tsawrmyanr mq khoertav jalar bof-anr ghaq ma laer laqkhaq caer gargawr geufmawf nga Sanqpaq Yeqsur-aq arlawq. Gaq-eu nyir deuq-or, tormar-iq iqnan aqduimaf mq khoertav aqdui-euq tsawrmyanr jalar bof-anr ghaq maeq lor. Aqdui-euq tsawrmyanr mq khoertav jalar bof-anr ghaq nar, khoerhmq-anr laqkhaq caer kar-euq. Aqmeq. Mirtsaq khoertav jav-eu jeq-anr byawq ghaq caer ghaq-awr nae laqkhaq caer-eu navmaqtser, mq khoertav aqdui-euq tsawrmyanr jalar bof-anr gar laqkhaq caer kar-euq. Yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.